Bang ci gen guan. Sakol gilo gel ni te na bang a ci dan hi lo na. Innkuanpihte muhna a ci ve. Na innkuan lutangte mai-ah paak bangin na kimusak ding uh hi. Paak banga a kimuhsak loh tak ciangin innkuanpihte in pen banga hong mu ding hiam cih leh nang hong ci ding uh hi. Tua pen Pasian kammal sungah na innkuan lutangte adingin paak bang kimusak in. Paak hoih penpen a kimusak ding hi. Tua pen hi pasalte na paak deih lo khawng bang mawk uh hi. Paak hoih sa lo khawng dan uh om mawk uh hi pasalte pen. In tua pen amau zong a lung a nop mahmah tak ciangin a paak pen mu nuam mawk uh hi. Pasalte mah paak mu nuam uh hi. Tuate a lungkham mahmah laitakun, a heh mahmah laitakun, a dah mahmah laitakun a pen ei pen paak a kimusak ding ci mawk ahi. A heh mahmah laitak, a dah mahmah laitak, a lungkham mahmah laitakin eite in paak a kimusak ding hi ci-in ah nuntakna thu siangtho in gen hi. Paak a kimusak ding. Na nuamsam lo dia bel hi mah in cin. Paak a kimusak ding. Lian bel, nam a suah lian te nuam. Hi lian bek hi lian mate. Ina, paak a kimusak ding hi. Paak hoih penpen a kici pen bang hiam cih leh ci. Paak hoih penpen a kici pen khuaite in tua paakte bawm a ci. Tua khuaite in tua paakte bawm in ah, tua khuaite in ah amau i ham ngeina, amau ngeina tawh hamham in ah, tua tak ciang tua paakzute la uh hi ci. Paakzute la uh takte a vengte puak ding hi kei ci. A khuapihte puak ding zong hi tuan kei ci. Inntungte puak ding, nuaite, phaitamte, kongte puak ding kei a, a innkuanpihte puak ding ahi hi ci. Tua paak pen va la in ah khuaite in khop taka va ciah in ah a innkuanpihte puak hi ci. Tua hi mah bangin eima sung panin ah pasalte in ah paak hoih pen a lak khit tak ciangin a innkuanpih tate ading a puak ding ahi ci. Tua hi mah bangin ah nute sung a kici sungah pasalte in a lakkhiat ding paak bang a muh tawntung pen tate ading ahi ci. A innkuanpihte ading hi ci. Nuntakna thu siangtho in tua ci gen mawk ei. Tua hi manin nisimin ah paak banga kimuhsak tawntung ding hi mawk in, paak banga kimuhsak tawntung ding hi a, tua paak banga pasalte muh theih dingin ah kizep gawm ding maw, kipuah gawp ding maw, cihna hi lo mawk in ah, amau i lungtang mit sungah pen ei bek ngaihsutna a lut theih ding kisam hi ci. Ei bek ngaihsutna a lut ding kisam ahih manin ah tua ngaihsutnate in Pasian tapa na nei hi ci. Pasian tapa na nei cianga tua ngaihsutna nei takte Pasian in a tapa i cih taka i thiau hi ci mawk ahi. Pasian a tapa in Pau Cin Hau in Pasian kamsangpipa in Pasian a phawk theih nading bek a lungsim na pia mawk ahih manin ah, a ngaihsutna bek a piak tak ciang Pasian tua tapa khat bek na ci pah lian hi. I telsiam dia tua. Pasian in tua tapa khat bek na ci suk pah ziau hi. Mi tampi, mi tampi tapa tawm kei ve aw, tuate lak khat bek na ci pah gam kei mawk sam hi. Khat na ci giap hi. Tua hi mah bangin ah eite pen i pasal innkuan lutangte mai-ah paak banga om ding. Tua leh nang khat bek hong ci ding hi ci. Khat, tua leh a innkuanpihte a ding hi ci se ci ci. Tua pen a pasal a ding i sak mawk leh na hi lo in ah ta le mo le maute a ding na hi mawk hi. Innkuanpihte a ding na hi ci. A innkuanpihte a ding hi ci. Tua hi cianga numeite pen paak hoih penpen bang kimusak ding pasalte muhna mate. I telsiam dia. Aina le lawma. Tua cianga i pasalte muhna pen kipuah gawm nin kizun nu hi lo in ah, ama bil le ama mit, ama bil tawh kituak dinga mah tawh. In tua pen nuntakna thu siangtho i hong paipih dan in ah nuntasak dingin paak hoih pen musak lek cin. Na tate a dingin ah a kitangsam khempeuh ama dingin ah nuntakna hi ci. Innkuanpihte a ding ci hiam maw kei, nuntakna thu siangtho tua ci gen maw kei. Tua hi mah bangin tua teng hong om tak ciangin ah i nuntakna khempeuh aman tua in ah uk mawk hi ci. Numeite sungah tua om hi ci. Numeite sungah tua nute sungah tua thuneihna, tua pilna, tua hoihna pen Pasian muan cih taka muang a, tua innkuan nutang dinga a huh dinga muan cih taka muang a hong telkhiat biak hi tun. Muang lua mahmah ci. Vantung pan ka gawmsa mite leitungah kuaman khen zo lo ding hi ci lian a hi. Tua pen tun ei pen khangnuite in ah zi ding ta ding vanlai a kia tawh kibang a cih mah banga vantung pana tua Kha Siangtho in ah hi leh hi leh hi leh hi leh hi leh hi leh ci a Kha Siangtho Pasian aman na thei hi ci. A theih khit takteh tuate a na gawm khit tak ciang leitungah sem vo cih thu hi ci Pasian in maw. Hihte khempeuh tu-in ah leitungah no sem ta vo le tunin hihte khempeuh a kibang lungsim na nei vo ci a hong sawl hi ci. Nuntakna thu siangtho in maw. A kibang, a kibang lungsim, a kibang ngaihsutna, a kibang itna pen a nei dingin ah vantung pan leitung hong kisawlsuk hi ci. Leitung kisawlsuk ahih manin ah a kibang thei penpen hong paisak hi. Tua mah bangin nupa i cih pen na en en leu cin a mel le a sate khempeuh pen a kisutna vive tampi na tam zaw ding a, 50, nga seh 500 a langsang a tamzaw na kisun ding hi. Tua pen vantung pana aman a theipa, a bawlpa, a piangsakpa Pasian kibang a sak a hong paisak hi na, tua pen a kibangte pen a kibang banga om ding hi. Tua pen nute a kici pen in ah hih thuneihna thu nei hi. Tuate i piankhiatna hi mawk hi ci. Tua ahih manin tua piankhiatna ahih manin tua piankhiatna pen thu nei thu ahih manin na thei mah ding hi ci. Haksa mah ding hi ci. Tua thuneihna thu pen haksa mah ding hi ci. Zek lo ding hi. Hi mawk ahi ve mate tun. Nau suah ciang bang ci na hi pah lian ahi ve mate. Zek lo ding hi. Bang hiam cih leh tua thuneihna thu pen phawk tawntung nadingin ah tua hi ci lel ahi. I telsiam dia tua om hi ci. Tua ahih manin ah i pasalte mai-ah i pasal lungsim, i pasal ngaihsutna le i Pasian ngaihsutna bek numeite in zang ding hi. Tua lo lungsim zang lo ding hi. Tua hileh tua taka tuni-a nungak tangvalte thupha a kipiak zah lungsim pen a paisuak ding hi suk pana tua khangza sim lungdamna thu ngah hi ci. Tua pen numeite in tua thu nei manin numei khat in ni khat in kam 20,000 le kam 5,000 pau hi ci. Bang sisa tua tam pau na sa na ua. Bang zen. 10,250. A 1,500 sung sa le ling e. 10,000 val pau ci mawk ei. Nai cih khinkhian uh hang. 10,250 pau ci zen ei. Numei hihna ka le pau ci. Tua pen Pasian in keima nuntaknate in a gingkhia ahi hi ci. Ka nuntaknate a gingkhia. Tua ka kammalte tua Kha Siangtho a gingkhia in hih kammal ngaihsun leucin numeite sung panin ah nu a kici huh vantung pan a gawmsa mite sungah tua thuneihna thu pen in ah nungtasak mahmah hi ci. Ei pen numeite le numei le naupang hi mawk hi na ci hi lo mawk hi ci. Pasian in ah numei khangsim a pasal khangsim mawk hi. Ei Zomite na le pasal khang bek kisim. A yang Pasian in numei khang le pasal khangsim mawk a. Aw a nu sun ei, aw a pa sun ei, a pute sun ei, aw a nu lam a sun ei, aw a pa lam sun ei. Numei khangsim pasal khangsim mawk hi Pasian. Hi na, aw a pute lam hi mawk ei, hi bel a pute hi a pute. A pu a sun mah ve, ahi mah ding hi. Aw hi bel, aw a pa lam sun ei. Numei khangsim le pasal khangsim mawk hi Pasian. A yang ei Zomite in pasal khang bek sim hi. A yang Pasian in a nin sim hi. Tua mah bangin numei khangsim a pasal khangsim ahite numeite in ah tuni kei khang kisim ei cih ngaihsun. Kei khang kisim hi. Pasian khangsim hi. Mite in a sim lo hang Pasian sim mawk ahite ka khangsim ahite ci-in ah numeite in ah ka khang sungah bang hiam ka sep ding mate. Tua mah a masa penpen ah Pasian in a muan mahmah, a muan mahmah hi ve. Na pasal bang neu zaw khingkheng ding. Mi lak zong pai khiangkhiang pian ding. Ahi hang tua pen vantung kumpipa in ah vansang belna mun pan kei lutang ka hi a, na innkuan lutang ding na pasal ahi hi ci-in ah, tua pen na pasal pen a limlim a na innkuan lutang hi a om aw kei. Pai khengkheng, gawng phiphia zenzen, ahi hang innkuan lutang na hi mawk ei. Tua dingin na innkuan lutang ahi. Tua ahih manin na innkuan lutangte tawh tuni-in ah note nih na hi kei uh a khat. Tua ahih manin keima nuntakna sungah khat i hi hi. Tua ahih manin numeite aw, note sung pan a hong gingkhia kammalte in nuntakna ding ahi hi. Tua ahih manin ah na gen ding kammal kong musak nuam a, na gen tak ciangin na mai-a na muh pen, na muh pen hi ding hi, na pasal. Na gen ding tua hi ci mawk ahi ve. I gen ding, ka laisai nuam si ngei hi, cih na gen ding tua hi ci ei. Aw tua ka laisai thupi tak ei tua bel, cih na gen ding tua hi ci. Thupi lua, cih na gen ding tua hi ci. Na innkuanpihte bek na gen ding na tavuan hi ci mawk ei, tun nuntakna thu siangtho in. Tua manin pai unla tua pa hoihte, huaite in bawm a, a innkuanpihte kiangah ciahpih uh hi ci. Ciahpih uh in ah a innkuanpihte nuam khawm hi. Tua manin no zong tua pa hoih mah bangin ah zute vate a bawm mah bangin ci hi. Tua mah bangin tua zute vate a innkuanpihte a dingin ah nopna a bawm hi ci. En leuleu leng an zong in ah a innkuanpih ta ding mah na hi lo. Mataw, tua mah bangin innkuanpih ta ding mah na hi. I telsiam diam? Tua dinga a kinungta ngiat ahi. Tua dinga kinungta ngiat. Tua ciang thei ni mataw. Innkuanpih ta dinga kinungta na hi zen hi. Tu no a beisa na bang dinga nungta na kilamen uh a. I sihna bang la kisi thei lo a. Ai bang gem gam den kei. Innkuanpih ta ding hi ci mawk ei tua pen mate, tua dia kinungta hi ci ngeu lian hi. Ngaisan. Innkuanpih pa hoih na sa na? Ha? Hoih sa mah. Na phawk hia? Phawk mah. Nungiang nang e. Pasi hoih na sa na? Sialu nang e. Hoih sa lua. Bungko nang e le. Innkuanpih pa hoih na sa na? Vungbawite lawmta nu bangci na sa uh a, innkuanpihte hoih na sa na uh a? Tua hi-in ah nisimin amaute tungah hoihna a kici bek mu in ci. Ken note siatna zong ding hong sawl kei a, hoihna zong ding bek hong sawl hi. Hoihna zong ding bek no. A bangci dekdang na hia ci dia hong kisawl in, a bangci chocho na hia. A hoihna bek a zong ding a ken hong sawl ing ci. Nuntakna siangtho gen hi tua bel. Tuate hoihna a zong ding bek kong sawl a, note in tuate siatna ding zongin ken hong sawl lo ci. Tua ciang hoih hong tung, nuai hoih mah si cia. Kilawm mah si cia, kei a ding kilawm mah si, a kilawm tawntung mate. Ci ding a, hoihna ding bek hi ci. Mite pa bang lo bang ci mengmang na hia. Mite pate pen maw, hian kihia siset, kipuah siset e. Nangte bang ci luakluak na hia. Na puanten zong hei zel ding maw. A lua tawh zong kithei lo lian na koih. Ci a hi lo ding a. Ui, kilawm lua lingleng tangial mah tawh tun. Hi cih ding maw, hi cih ding. Ei mah hi lel ziau mai ve. Na telsiam na uh a, ei mah hi ziau, ei mah hi ziau. Nang na puah tak ciang a, kilawm pah, kilawm pah ciang nang a ding hi lel hi ci. Nang a ding hi ci. Tua mah bangin na innkuan lutang dingin, kei note ding lutang ka hi a, na innkuan lutang ding na pasal ahi hi. In na pasal in kei tawh innkuan khat a nuntakna sung khat a om in, na pasal nuntakna ah pai hi ken, ci dia. Tua mah bangin ah na innkuan itna lutang nusia ken. Na innkuan itna lutang na nusia leh vantung kumpipa in na lutang nusia, nang bang hang keng taisan ding na hiam ci-in ah nuntakna thuciamna sung ah gen mawk ahi. In tua ciangin ah i pasal innkuan lutang pen hoih sa ngaungau ding na hi mawk hi. Thupi sa ngaungau ding, manpha sa ngaungau ding, man nei sa ding mah ta. Tua mah bangin ah, mi pasalte tua ci a, a nang a bang ci, cih dan hi lo in ah, thupi hi. Kei a ding thupi hi. Man nei hi. Kei tuni hih ciang ka tunna pen ka pasal hi. Hih ciang dinmun omna pen ka pasal hi. Tuni ka khang hong khanto ding pen ka pasal hi mawk a, ka nuntakna lamsak ding ka pasal hi mawk a, tun tua hi mawk ei ci-in ah, ngaihsun un ci. A de, nuntakna thusiang a gen ngiat hi tua pen mah de. Nuntakna thusiang tua a gen hi na. Tua mah bangin tun nuntakna thusiang tua a gen khit takte ciang, note sungah a hong piangkhia suan le khak tua minamte pen hoih na sa mahmah un ci zel ei tua zong. Tua vantung khaici le tua hoihna lamdangte na et tak ciangin hoih mah si cia ci un ci. Tua pen i tate pen hoih sa ngiat ding hi ci. I tate hoih sa ngiat ding ah, a ne vo laplap uh ci ei ci lo ding. E ne vo, lungtang nuam ta ne vo. Tuni eite kipan ta cin, galkhat sa khat hong tun nang bang ci ding. A hi bang a ne zen. Kilawm sa maw. Na mengmeng te. Na ci le na kuang ka hem deh. Ka sung kik dia, ui ka pe suk dia. Ci tua bang ding hi lo in ah. Pak bang mu ding hoih sak mah bang ding na thupi sa mah, hoih sa mahmah ding ci ahi maw. Ei sunga piang tate pen hoih sa ngaungau ding ci. Ci sese ei. Ya lian in ah a suahkhiatte pa nuam ci. Nang nuam lo maw? Tua mah bangin ah tua tagate pen hoih sa mahmah ding hi ci. Tuate hoih a sa mahmah ding a, ei pen nute kingiat hi ci. Tua hoih, nute in hoih, hoih a kici pen tate in ah hoihna a kici pen a bangci ding a, tua hoihna pen lamdang semsem, lamdang semsem, lamdang semsem hi ci. Numeite tavuan ding hi ci mawk ei tua pen mate. Pasian tua tavuan hong pia ngiat. Pasian tua dinmun hong pia ngiat. Pasian in tua hoihna hong pia ngiat. Tua power hong pia ngiat. Tua hi. Hoih a kici pen hong paipih tak ciangin hih lamah, hei tate aw, hih lamah hoih e, hih lamah hoih e cih pen amah a pil semsem, a pil semsem, a pil semsem in ah tua ta pen mipil hong suak ziau hi ci. Ina, hoih taktak. Hoih taktak. Oi, tua sang hoih zaw lai. Tua sang hoih zaw lai. A bangci kipuah kei na hia bialbual. A la tak siakhia, siakhia, siakhia. A min hong kihta lo ding maw. Ci zezen lo ding. Nung hoih lua. Hih sang tua dan hoih zaw lai ding. Hih sang hoih tua. Tate hong pau leuleu. Ei, tua na pau bel zak nop lua, tua a zak nop zaw khat om lai. Tua bang ci to ta leh hoih semsem, hoih semsem, hoih semsem, hoih semsem, hoih semsem ahih cianga mi hoih suak ziau hi ci. Tua dinga nute sung pan hih thuneihna, thuneihna Pasian tavuan hong pia ngiat tua om hi ci. Nute i bil sungah pen a lut ding ten tate i aw kisam hi ci. Nute bil sungah. Aw, nu hoih lua, nu thupi lua, nu manpha lua a cih ding pen nute bil sungah lut ding thupi pen. Nute bil sungah maw. Aw, ka nu mahmah. Nu aw ngai lua ing, nu aw ngil lua ing, nu aw phawk lua ing. Nu aw nang tawh om mah nuamsa ing. Nu a cih ding pen tate a cih ding kisam hi. Tua cih dingin nute in tate mai-ah a lak pen, tate in tua pen zak nopsa lua mahmah, muh nopsa lua mahmah, nu a cih pen a kamah zongsang hi ci. Zongsang ahih cianga cih loh phamawh, lungdam gen loh phamawh ahih manin, tua lut ahih manin, tua nute sung pan a gingkhia kammal in a nungta hing hi ci. Hing ngiat hi ci. Tua ciang tate pen in mihingte pumpi lungsim ngaihsutna te piuhpian mate puahpha ngiat hi ci. Puahpha in ah thaksuahsak den hi ci. Tua pen nuntak nop Siangtho in ah a thak nuntakna ci. In tua pen kikhelsak, kikhelsak, kikhelsak den hi ci. Nu a kici tavuan pen tua thuneihna thu om mawk hi ci. Tua manin ah nu a cih pen in ah Pasian a dingin a teel ngiat hi mawk ahih manin ah nu a cih pen a man nei mahmah. Mate, man nei mahmah. Tua a man nei mahmah pen tun no hi na om khawng a man nei mahmah ni, ko pasalte in ka deih bang kinei lo mate. Pawlkhat bang pasalte bang a bawl tawm om dep hi. Tua mah bangin tun hih thu kong gen nop om hi. Nau sawh kong gen ding bang om hiam cih, tuhun dah ciangin ah khantohna hong pai a, pasal pipi naupai om hi. Vantung kumpi pan let khan lo hi. Keima bawlsa ci le sa in thuman ka deih hi, thutang ka deih hi. Numei pipi pasal in bawl in ah pasal van kithuah a, pasal pipi numei van kithuah in ah pasal naupai om a, numei pasal om hi in ah, tua ta piang napi in vantung kumpipa'n tuate pen letkhan zo lo mawk hi. Tua mah bangin i tate thu na ngaihsun. I tate kiangah numei khat pen pasal u lungsim a ut a, pasal kipuah dan un le zong nute in ah thu na ngaihsun un. I tate pen numeite numei lungsim guang ding a, pasalte pasal lungsim guang ding a. In tua hi. Tua hi mah i man ah tuni in ah khangnote kiang dong na gen ing. Mo kipi in ah mo pi tak ciang, ei, i mo ko i mo ka hi a. A mo le a pasal pen lawng pen teng khawm mawk ahih ciang a, a mo ko hi zaw ci hiau ci mawk. Tua hi tak ciang a, ei tu in ah mailam ah i mote, i tate, i tanute mo khau ciang lawng peuhpeuh teng sang a mo kha se mawk lo ding. I mawk ahi ve. Pasal suak a peuh kha gawpgawp lo ding. Numei mo khaite numei mah a kha ding hi lo diam ante. Numeite numei mah kha ding. Tua mah bangin ah ei nute sungah thu hi. Tua mah bangin ah hihte zong thu, numeite tua thu nakpi tak ngaihsut kul a. Vantung kumpipa'n ei Kawlpau in ci leh a chau kici in ah, ei pau hi kik leh a keu hi mai. In tua pen vantung kumpipa'n letkhan ngiat. Numei pipi pasal dan a om, numei pasalte laka pai chanchan kek hi lo hi ci ahi maw. Pasian in letkhan ngiat lo. Tua manin ei nute, nute cih pen i tavuan om hi cih tua deihsak nuam ing. Tua ciang a pen mu le na zong hih bang tektek nute tua zong na gen ing. Tua pen nu a kici tavuan pen Pasian a guat ngiat mawk ahih manin ah, ei pen i aituam lungdam ding le i aituam man neih zah hi tua thupi kha ding hi cih tua deihsak nuam ing. Tua manin ah i tate ci tun mawk ahi ve. Nute in ci, i tate tua luzang ah khut nga ding in ah thupha pia ding hi ci. Thupha i piakna tungah nute sung pan a nungta kammal siangtho in nungta hi ci. Nungta hi mah bangin ah hih kammal in thu nungta hi man hing hi ci. Tua pen vantung kumpipa in a zak tak ciangin ama i muan mahmah a teel nu hi mawk ahih manin ah nuam phadiak hi ci. Pasian maw, lungdam phadiakin tua thupha kipiak pen, mi siangthote tua thupha kipiak pen Pasian nuam hi. Tua hi mah bangin Nipi ni i kikhop sial hi ta leh, minphatna tausang inn ah hi ta leh, minphatna phat tua ciang thupha na kipia un. Na kilawng tektek un. Ina thupha na kipia ding, bang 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 hi ta leh, na khut na ngau na thupha na kipia un. Tua pen nute i tavuan ding hi ngiat mawk ta hi. Thupha pia ding hi. Tua pen nute sungah, a singkuang sungah tua thuneihna a vekpi-in ka guansa hi ci Pasian in mate. Hih thuneihna khempeuh Pasian tua pen a vekpi-in guang khin ing ci. Tua tawh hong suak khiat manin ah tun tua tawh zang ding hi ci. Tua thu a piakna hi leu cin tate tua lamdang tampi tak piang khia ding hi ci. Tua na sem ding a ken tun thupha hong pia ding. Tua thu hong pia ding tun en i piak theih lohna pen bangci ding a khaktan tampi tak om hi ding ahi ve. In tuate khut hong khia mang ding. Tua mah bangin tun na inn sungah na tate pen a ci hong sa latlat ding a, na inn sungah na tate hong buai ding a, ngaihsut hong kituak lo ding a, tua hong om nak leh nute sung pan a paikhia a hing nuntakna pen Pasian hong lo hi ding. Tua pen tun hong ding. Tua hong ngiat ding a tun thupha pia ding hi ta. Tun om, na sungah om hi, na sungah vekpi in om ta hi. In tua pen thupha a pia ding a hong khia mang ding. Tua pen hong piang ding a hong tangtung tektek ding manin ah hih thuneihna thu pen numeite sungah om hi cih tua hong theisak nuam hi. Tua pen hih a nungta ngiat hi cih. Tua pen tuni-in ah thupha a kong hong ngiat ding tua piankhiatna thu hi mawk ta manin ah tua zat ding hi cih tua teng theisak ni. Tun a thupiakna a banban zang ding mah de. Tua khit teh pate i sepna zong nute in zong pate Pasian bang tavuan pia cih mah de. Ngai ding zong thupi sa hi. Nu le pate zong zakim ding hoih sa hi. Mulina bang pen nitak khat, nitak khat, nitak khat ta amau sangnaupangte, sangnaupangte, khangnote, khangnote cih bang tavuan, tavuante amau khat ta, khat ta, khat ta, thana pawng sawngte pia gawm. In tua bang dan a thu kipia ngel, thu kipia ngel. Tun bel tun ah ni khat a zawh sawm mawk i ciang a, in pai tak ciang, den tak ciang, pate hun tak ciang, nute zong ngai sinsen. Ciang a, hia mulina bang bel nute hun tak ciang pate ngai lo, pate hun tak ciang nute ngai lo. Ai ciang theih zekzek kul mate, nute zong thu khempeuh zong theih zekzek kul hi cih tua. Ngai mate, tun a.